Efendim haberin başlığı şu şekilde: orman köylülerine 3 milyon lira tutarında destek. İçeriğinde ise biraz ayrıntı var, hemen söyleyelim. Orman Bölge Müdürlüğü 2019 yılında Elazığ'da sosyal maksatlı olarak 106 aileye 1 milyon 125 bin lira mantolama ve ekonomik maksatlı olarak da 53 aileye 1 milyon 695 bin lira süt sığırcılığı desteği vermiş. Orman Bölge Müdürlüğü 2019 yılında Elazığ'da sosyal maksatlı olarak 106 aileye 1 milyon 125 bin TL mantolama ve ekonomik maksatlı olarak da 53 aileye 1 milyon 695 bin TL süt sığırcılığı desteği verdi. Orman Bölge Müdürlüğü'nde yapılan açıklamada köyden büyük şehirlere göçü durdurmak suretiyle çarpık şehirleşme ve sosyal problemleri önlemek amacıyla kat kaloriferi, mantolama, güneş enerjisi gibi sosyal maksatlı desteklerin yanında küçük ve büyükbaş hayvancılık, fenli arıcılık, seracılık, tıbbi aromatik bitki yetiştiriciliği gibi ekonomik maksatlı desteklerimiz bulunmaktadır denildi.